As days go by in a rush, you've forgotten why you exist, and you are unaware of the problems you've caused. You want to laugh, you want to have fun. You have no problem finding solutions to problems. Life is tough as is. That's why you want music to entertain you, to whisk you away from reality. But we believe that music can bring about change. Come with us. Shall we begin? Kimsin? Ben Sarp. Şanışer. Müzisyenim. Ne istiyorsun? İşte bu biraz bir soru. Öncelikle yaşayabildiğim kadar uzun yaşamak istiyorum. Hayattan keyif almayı yeni öğrendim. Boşa geçen zamanı telafi etmek istiyorum. Yaşadığım sürece de bir şeylere anlam katmak istiyorum. Harbi misin? Harbi miyim? İstediğim kadar harbi değilim. Ama yalan mıyım? Yalan da değilim. Yeryüzüne senden kalan temel bir şey var mı? Şu ana kadar muhtemelen bir kamyon dolusu çöp kalmıştır. Ben ölene kadar da muhtemelen birkaç kamyon daha çöp bırakacağım. Derilerimi döktüm, bütün pisliğimi, dışkımı buraya döktüm. Öldükten sonra da inşallah beni yiyen böceklerin gidip konduğu çiçeklerden falan dünyaya karışmaya devam edeceğim. Geri kalanı için söyleyebileceğim bir şey yok. Bence an itibariyle müzik yapan bir müzisyenin dünyaya benden müziklerim kalacak diyecek lüksü yok yani, öyle bir... O işlere o müziği yapan kişi karar vermiyor yani. Şanışer kanalında yer verdiğin Michael Jackson şarkısı Billie Jean güzellemen için YouTube video yorumlarında şu türden cümleler zikredilmiş. Adam her performansında beni bir kez daha şaşırtmayı başarıyor. İnanılmaz bir ses, inanılmaz bir müzik kültürü, inanılmaz bir zeka, inanılmaz bir yetenek. Çok teşekkür ederim. Alaylı mısın mektepli mi? Müziği öğrenmek isteyenlere önerebileceğin bir reçeten var mı? Alaylıyım. Ya bunun sebebi abi müziğin çok kalıp hale sokulmuş bir hap olarak insanlara yıllarca verilmiş olması. Yani müzik özgür bir alan değil. En azından şimdi biraz öyle olsa da çok yakın tarihe kadar öyle bir şey değildi. Yani bu çok belirli formülleri vardı. İzlemen gereken çok belirli yönler vardı. İşte konservatuara giriyordun, çıktığında hepinizin sesi birbirine benziyordu. Hepiniz çıktığınızda bir tane Kürdi şarkı yapıyordunuz. Buna bir tane klip çekiyordunuz. Sonra müzisyen oluyordunuz. Halbuki yani müzik bence böyle bir şey değil yani ve olmamalı. Enstrümanlarla ilişkinin olması hip hop'a yaklaşımını etkiledi mi? Etkiledi. Yani hip hop'a değil ama kendi müziğime olan yaklaşımımı etkiledi. Şu anda rap müzik yapmaya başlasaydım enstrümanlarla ve müzik teorisiyle eskiden ilgilendiğim kadar ilgilenmezdim herhalde. Çünkü artık tamamlanmış bir devrimin sonrasında duruyoruz. Yani artık iş tamamen elektronikleşti ve müzik çok daha basitleşti eskiye göre. Ve artık rapçilere saygı duyuluyor. Benim rap yapmaya başladığım ve bunun için debelendiğim dönemde rapçiler müzisyen olarak görünmüyordu. Ve buna ben de inandım. Yani çevrende sürekli insanlar sana senin yaptığın iş değersiz dediğinde bir süre sonra artık sen de buna inanmaya başlıyorsun ister istemez. Ve böyle olunca yani öyle bir dönemden bahsediyoruz ki insanlar bana ne iş yapıyorsun dediğinde
rapçiyim değil müzisyenim demek ihtiyacı duyuyordum. Çünkü rapçiyim dediğinde aldığın tepkiler gerçekten çok komikti. Hani rapçi olup kız alman falan mümkün değildi yani. O yüzden ben de ya bunların bu kadar konuştukları müzik dedikleri şey neymiş arkadaş diye düşünüp biraz armoniyle ilgilenmeye başladım. Öncesinde background'um o dönemin işte ünlü müziği rock olunca biraz da şanslıymışım yani. İyi de müzisyen arkadaşlarım, abilerim vardı. O konuda yani küçük bir hedefim vardı. Temel harmoni öğrenmek mesela. Çok zorlanmadım bunu yapmakta. Ama şimdi yani sonrasında hani geri dönüp baktığımda bana kattığı şeyler muntazam. İyi ki böyle şeyler yapmışım. Ama artık şey konusunda biraz daha net ve sertim sanırım. Yani rap sözü yazmak yeterli aslında. Yani çünkü bunu illa sanatın müzik janrına sokmak zorunda değilsin. Edebi bir iş yapıyorsan eğer o zaten sanattır abi. Senin müzik bilmene gerek yok yani. Dolayısıyla sadece rap yapan müzisyenlerin, sadece rap yazan müzisyenlerin bir gitar çalan müzisyenden daha değersiz olduğu fikri artık çok saçma geliyor bana yani. Kafamda müzik var mı? Kafamda o kadar çok müzik var ki o kadar uzun süredir müzik dinleyemez oldum artık son yıllarda. Ama kafamdaki müzikten de çok memnun değilim. Hep istediğim şeyler çalmıyor. Ergenliğe adımını attığında nasıl bir ortamdaydın? Neler yapıyordun? Ya ben gayet sanite ve böyle vanilya bir çocuk geçirdim diyebilirim. Biraz disipliner, biraz otoriter bir ailede büyüdüm ama fikirlere de son derece saygılıydılar. İki şey hayatıma şimşek gibi girdi. Biri basketbol, birisi de müzik. İkisini de büyük hayallerle ama bu uğurda hiçbir şey yapmayı düşünmeden yapmaya başladım. Her gün saatlerce basket oynadım. Her gün geri kalan bütün saatlerde de müzik yaptım. Gözlerimi kapattığımda hep ikisinde de kendimi birinde Kobe Bryant'ın yanında basket oynuyor. Birinde Michael Jackson'ın yanında şarkı söylüyor şekilde gördüm ama bununla ilgili hiçbir şey yapmayı da düşünmedim. Zaten o yaşlarda bir çocuğun herhalde yapabileceği tek şey final noktayı görmek. Yani arada giden yolu es geçiyorsun. Ama benim ergenliğim uzun sürdü herhalde. Ben müzik konusunda da yani atılması gereken adımların hiçbirini atmadan evimde sadece kendim için müzik yaptım. Çok uzun yıllar ve yaptığım müzikleri basketbol sahasındaki arkadaşlarıma Discman'le, Walkman'le götürüp ya bir tane yeni şarkı keşfettim. Bakın bakayım nasıl olmuş diye ben olduğunu söylemeden dinlettim. Tek yaptığım şey buydu. Sonra şansa yani işte internet devrimi oldu. Kıyısından köşesinden bu devrime dahil olmuş bazı arkadaşlarım vasıtasıyla internete şarkı yükledim falan. Sonra da bir baktım zaten onun dışında, müzik dışında yapmayı bildiğim hiçbir şey yok. O şekilde devam ettim hayatıma. Tanımadığın insanlara müziğinle hikayelerini anlatmak nasıl bir duygu? Bunun ben bilincine çok yeni vardım galiba. Çok yakın tarihe kadar, bir 3-5 sene öncesine kadar şarkılarımda ailemin dahil bütün kirli çamaşırlarını ortaya dökerdim. Sanki sadece kendim bunu dinleyecekmişim, kendim için yapıyormuşum gibi. Sonra diğer insanların ucunun dokunduğunu fark ettikten sonra artık sadece kendi hayatımdan değil, kendi hayatımda olup da başka insanların da kendinden bir şeyler bulabileceği ve çok ailemin iç işlerini, çok yakın arkadaşlarımın kirli çamaşırlarını ekspoze etmeden bir şeyler yazmam gerektiğini fark ettim. Ama bir 3-5 sene önce falan yaptığım şarkılarda gerçekten şimdi keşke yapmasaydım, keşke söylemeseydim dediğim şeyler söylemişim. Olmasam da aşık. Bu mektup biterken beni çok sevin. Sevgiler, imza Sarp Palok.
İnsanoğlu dediğimiz zaten karmaşık bir canlı türü. Bir de bazı insanlar ötekilerden daha karmaşık oluyor. Çünkü onların kimlikleri bir kere çok bileşken bir kimlik. Ayrıştırılması da doğru değil. Madem ki böyleler, onları bütünlüklerinde görmek durumundayız. Bir yönleriyle almak bana doğru gelmiyor. Ama yine de hani bir ansiklopedi maddesi için diyelim, künyen kaleme alınacak olsa seni öncelikle nasıl konumlamak gerekir? Kısacası nesin sen? Bir müzisyen diye mi tanımlamak gerekir? Aydın diye mi tanımlamak gerekir? Yoksa bütün bunları peş peşe dizecek bir tanım denemesine girişmek mi doğru olur? Hiç ayrıştırmadan. Yani şimdi zor bir soru ve insanın kendi hakkında bu kadar tanımlayıcı olması, yani doğru değil bence. Buna karar verecek kişi ben olmamalıyım. Ve burada söylediğin, yani işte mesela aydın demişsin. Ben kendimi öyle görmüyorum. Ve kendimi öyle gördüğüm gün ben olmaktan çıkarım zaten. Bir müzisyen beni tanımlamaya daha yakın bir şey. Ama işte müziğin tanımı da herkese göre değişiyor. Yani şimdi Sarp Maden mesela bana sen müzisyen değilsin diyebilir. Ya da Fazıl Say onun yaptığı müzik mi ya diyebilir. Müziğe dair yargılayıcı ve dışlayıcı bir tavrımın olduğunu sanmıyorum. Zaten kibirin her çeşidini çok itici buluyorum. Yerimiz çok geniş burada. Herkese yer var. Sevgiler, selamlar. Dolayısıyla onu da kendi üstüme almak istemiyorum. O yüzden bu soruya daha fazla devam edemiyorum. En fazla şerefini kaybeden bahseder adamlıktan. Yak meşaleleri, aç ışıklarını dünya. Bıktım şu karanlık yazınca bu yağmur. Suzan Sontag'ın bir lafı var. Geçmiş özlemini hiçbir araç müzik kadar güçlü biçimde uyandıramaz. Katılıyorum, yani sanat bu konudaki en başarılı araç bence de. Şey çok ilginç, yani insanın yaşadığı şeyleri, travmalarını o dönem dinlediği şarkılarla, o dönem gördüğü sanat eserleriyle bağdaştırıp sonra o eseri tekrar gördüğünde o dönemi hatırlaması gerçekten çok ilginç. Ben mesela Sibel Alaş'ın Adam şarkısını asla dinleyemem. Hayatımda ilginç bir, zor bir çocukluk döneminde annemin en çok dinlediği şarkıydı. Ben şarkıyı dinlediğim anda bayağı kendimi o küçükken arabada arkada ayakta böyle o şarkı çalıyor ve ben bayağı hüzünlüyüm. Hep o gün aklıma gelir. Bir şanışer dinleyicisi idolünü kamuya açık bir mekanda nasıl selamlamalı, ne yapmalı, neleri yapmamalı? Yani burada fan yazıyor da ben bu fan kelimesi beni biraz şey yapıyor, irite ediyor. Dinleyici olarak bunu burada düzelttim. İdolünü demişsin, bu da çok iddialı. Ben öyle bir şey için kendimi hiç yeterli görmüyorum ama müziğimi severek dinleyen biri beni gördüğü zaman ne yapmalı? Tamamen kendi isteğine kalmış. İsterse gelsin, kucaklasın, sarılsın. İsterse selam verip geçsin. İsterse fotoğraf çektirsin. Çünkü yani bir insanın başka bir insanı tanımadan o insanın sevgisini kazanması şu dünyada sahip olunabilecek en büyük şanslardan biri. Ve beni eğer bu şerefe nail ettiyse o arkadaş, üzerimde ciddi bir hakkı vardır. Ne isterse onu yapsın. Topluluk önünde ilk defa ne zaman sahne aldın? Nasıl bir şeydi? Lise son zamanları falan. Öyle bir zamanda Antalya'da hip hop jam'ler düzenlenirdi. Daha Türkiye'de hip hop patlamamışken. Daha niş, daha böyle yeraltı isimlerin gelip sahne yaptığı, b-boyların dans ettiği falan. O ortamda sahne almıştım. Yani bayağı travmatik deneyimlerdi. O zamanlardaki hislerimi pek hatırlamıyorum ya.
şeyleri de hatırlamıyorum. Olayları da hatırlamıyorum. Çok nasıl çıktım, nasıl ettim falan filan. Sahne zor bir şey ya. Yani biraz önce de seninle konuştuk. Başka bir mevzu. Ben hiç kendimi buna hazırlamamıştım. İlk ciddi sahnemizi yapacağımız zaman ben korktum. Dedim ki ben çıkmayacağım sahneye. Arkadaşımla birlikte gittik. Bir yerlerde bira mira falan içiyoruz. Sonra annem bulmuştu bizi. Gel buraya diye. Organizatör de annemin arkadaşıydı. Yokuz diye haber vermiş herhalde. Sonra annem bizi bulmuştu, arabayla mekana götürmüştü falan. İşte korkunç bir deneyimmiş şimdi düşününce. Sonunda yanmakta var, sisteme kanmakta var. Nasip rayında değil ki hanem. Her şey satılık olduğundan beri zengin kendine Allah sana. Müzik bize ne söyler, ne anlatır bize müzisyen. Ben kendimi anlatmaya çalışıyorum. Daha doğrusu olmak istediğim kişiyi anlatmaya çalışıyorum. Yani yarattığım personedeki her şey doğru değil. Öyle olsun isterdim ama böyle bir şey çok mümkün değil. Çünkü en kötü yanlarımı değil, en iyi yanlarımı, en iyi fikirlerimi müziğime aktarmaya çalışıyorum. Bir distopyadan bahsediyorum ve olmasını istediğim bir ütopyadan bahsediyorum. Bunun için hiçbir şey yapmayı önermiyorum. Bu mesela aslında hiçbir şey anlatmadığım anlamına da geliyor. Çünkü sadece sorunları gösteriyorum, diyorum şundan memnun değilim ve şunun olmasını istiyorum. Ama bunun için ne yapılmasını önerirsin deseler ben bilmem. Kendimi biraz böyle bir röntgen makinesi gibi görüyorum. Yani tıptaki işlevim büyük ama işte doktor gelsin çözsün kardeşim, ben sadece şurada sorun var demekle yükümlü hissediyorum kendimi. Bu da aslında bir miktar şeyi de gösteriyor yani. O zaman ne kadar samimisin söylediklerinde. Çünkü bahsettiğin şeylerle ilgili bir adım atmayı düşünmüyorsun. Ama işte bu da benim dilemmam. Yapabilecek bir şeyim yok maalesef. Bu kadarını becerebiliyorum ve elimi bu kadar taşın altına koyabiliyorum. Müzikle ilişkini nasıl değerlendirirsin? Dilin yetmediği yerlerde mi müziğe başvuruyorsun? Hadi kayıtlısın. Son 2, 3, 4. Katip ol sabahın ilk ışıklarına gönül. Tam olarak öyle yapıyorum, evet. Yani dilin yetmediği yerlerde müziğe başvuruyorum. Zaten yani sanat bence tam olarak bu demek. Yani kelimelerin anlatamadığı, gözlerin anlatamadığı, vücut dilinin anlatamadığı şeyleri başka formlar kullanarak daha anlaşılır kılmak. Yani kelimelere dökemediğimiz sevgimizi biz sadece seni seviyorum diyebiliyorken bir şair bunu çok daha etkileyici söyleyebiliyor. Sanat da burada başlıyor yani diye düşünüyorum. Kendine özgü bir müzikal kimliğe sahip olduğunu, şarkılarındaki göndermelerin anlaşıldığını düşünüyor musun? Bir başkasının da onda tam olarak kendisini bulması sence mümkün mü? Benim müziğim için mümkün olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben gerçekten high art yapan bir adam değilim. Yani yazdığım şeyler bazı metaforik öğeler içerse de metaforlarım çok açık. Çoğu zaman söylemek istediğim şeyleri benzetmelerin, güzellemelerin, teşbihlerin arkasına saklamayıp gerçekten söylemeyi tercih ediyorum. Böylesinin daha vurucu olduğunu düşünüyorum. Yani benim müziğim için öyle olduğunu düşünüyorum. Kendimi bir şairden ziyade bir köşe yazarı olarak görmeye çalışıyorum ben. Şair de olamam zaten, haşa da. Dolayısıyla ben yani kafası bana biraz yakın olan kişilerin müziğimi tam olarak anlayabileceğini düşünüyorum. Ama tabii ki her zaman böyle olmuyor. Yani benim çok başından sonuna kadar politik öğelerden bahsettiğim bir şarkının altına abi sen gel deyince işte ben eski sevgilimi hatırlıyorum, bir sigara yakıyorum diyen oluyor mesela. Rap stilinden ötürü insanlar senin günlük hayatta agresif biri olduğunu düşünüyor. Şimdi kaseti başa saralım, 30. gün isimli çalışmana dönelim. Bu albümü çıkardığın zamanlardaki ilham kaynakların kimlerdi? Müziğim
Min aksine hiç agresif biri değilim. Yani kolay sinirlenen biri de değilim. Kendimle ilgili konularda bireysel hayatımda kolay kızmam. Ama beni yani genel resmi gördüğüm zaman dünyaya kızıyorum daha çok. Müziğimi şekillendiren o tarafım oluyor. Yoksa günlük hayatımdaki ben çok daha sakin, sessiz, naif sayılabilecek bir adamım. 30. Gün isimli çalışmamda ilham kaynakların kimlerdi? Dönemin başbakanı. Yani şeydi, ülkenin içinde bulunduğu durumdu. Hala öyle. Yani dünyanın içinde bulunduğu durum diyelim. Biz yeraltıyız falan diye övünüp gerindin, beni TV'de gördün diye popçulan mı dedin, lakin yerimde olmak için götünü verirdin. Ludovico 2'den memnun musun? Seni bu albümü yapmaya iten neydi? Albümün halet ruhiyesi mecazlar ve duygusal arasında bir yolculuk hissi veriyor. Memnunum öncelikle. Yani şu ana kadar yaptığım işler arasında en utanmadan insanlara önerebileceğim, bak kardeşim benim yaptığım iş bu diyebileceğim albümüm o. Ama zaten hep öyle olur. 2 albüm sonra muhtemelen Ludovico 2 içinde boş ver onu, şunu dinlesen bak o daha iyi derim. Daha derin meselelerden, daha varoluşsal meselelerden yani bunları düşünen çok adam oldu zaten. Ve bununla ilgili düşünülecek her şeyi düşündüler herhalde. Bununla ilgili kitaplar yazdılar bunlarla ilgili. Ama özellikle Türkiye'de bizim müziğimizde yani sıradan insanın derdi hiç anlatılmıyor. Yani bizler içine kapatıldığımız ve yavaş yavaş ısınan o tencerenin mekanizmasının nasıl çalıştığıyla ilgili hiç düşünmüyoruz. O ılık suyun içinde yüzmeye çalışıyoruz. Ben birinci elden yani bizzat kendi yaşadığım ve yakın çevremin sürekli yaşadığı o çirkin devinimi müzik yaptığım için görme şansına eriştim. Çünkü 9-6 işe gitmiyordum yani. Çünkü diğer insanların sahip olduğu mesai, patron, iş arkadaşları, dedikodu, paycheck, maaş zamları vesaire gibi şeylerin hiçbirini birebir yaşamadım. Müzik yapan bir serseri olduğum için işsiz 30 yıl boyunca bunları gözlemleme şansına sahip oldum ve bunların anlatılması gerekiyordu yani. Dolayısıyla böyle bir albüm çıktı ortaya. Deliş yapalım, ters düşersek 10 değil 1000 yazarım mergini. Sürekli kızgınım, gerginim, bil bakalım ben kimim. Hip hop bütün müzikal akımları en açık şekilde bir araya getiren tür herhalde. Yani hip hop hibrit bir biçimde yaşamını devam ettirmeye çok müsait. Çünkü sivrisinekler gibi yani böyle çok kolay adapte olabiliyor. Bunun da tabii yani samimi olmak lazım. Bunda temel sebebi aslında müzikal bir şey olmaması. Maksimum perküsatif olarak değerlendirebilirsin ama aslında edebi bir form olduğu için diğer bütün müzik tarzlarıyla iç içe geçmeye çok müsait. O yüzden evet yani benim müziğimde bu arada bir garabet aslında yani hip hop müzik yapıyor sayılmam, trap yapıyor sayılmam, halk müziği yapıyor hiç sayılmam, hafif pop batı müziği yapıyor hiç sayılmam ama hepsini birleştirdiğin zaman biraz ortaya benim müziğim çıkıyor gibi. Bence zaten böyle olmalı ayrıca yani ne kadar çok şeyden içine sos yaparsan müziğin o kadar keyifli oluyor diye düşünüyorum. Çünkü yani dünyada kimse tarafından söylenmemiş bir sözü söylemem mümkün değil ya da hiç basılmamış bir akor çevirimini basmam mümkün değil ama bütün bunların hepsini ilk defa Türkiye'de bir Türk aurasıyla bir araya getiren ben olabilirim ancak. Dolayısıyla bu tip şeylere açık olmak gerekiyor diye düşünüyorum. Sağ yanımda kan, sol yanımda, sağ yanımda. Rakim, Big Daddy, Kane ve Chuck D karizma sahibi insanlardı. Ancak yeni nesil rap genellikle bu geleneği arsız bir narsisizme dönüştürdü. Sen Egon'la aranda nasıl bir sözleşme yaptın? Güzel soru.
Bu konunun ben rap ile alakalı bir şey olduğunu düşünmüyorum. Dönemin zeitgeist ile alakalı bir şey bence. Yani şu anın popçusu Lady Gaga ise geri dönüp baktığımızda Elvis Presley ile aynı şey ağırlıkta değil yani Lady Gaga. Yani Elvis Presley de kendine göre çılgın bir adamdı tabii ama aslında Frank Sinatra'dan mesela örnek versem biraz daha herhalde yerinde olur ya da Türkiye'den bahsedeceksek Zeki Müren ve işte karşısına şu anda seni öpeyim be bebeğim falan diyen şarkıcıları koyabiliriz. Dolayısıyla bunun raple bir alakası yok. Dünyada bir sapıtma mevcut. Ve şey yani buna karşı da değilim. İster istemez irite olduğum ve kendimi kötü hissettiğim durumlar oluyor ama aslında bunun bir kuşak çatışması olduğunu düşünüyorum sonra sakin kafayla düşününce. Yani değişim böyle bir şey abi, bu evrimin kendisi işte, yani sen karar veremiyorsun, değişiyor her şey ve ayak uydurmak zorundasın. Şimdi de insanlar böyle, yoksa ben Frank Sinatra ile Lady Gaga'nın arasında insaniyet namına çok büyük bir fark olduğunu düşünmüyorum, sadece tarzlar değişti yani. Siktir bir kodumun toydanası. Canım ister rap yaparım ya da istersem yaparım oynaması. Beni sev demem ama hakkımda konuşurken gözün başın oynaması. Sanatçının en önemli yanı bilge yanı değil hayvan yanı denir. Söz konusu betimleme Henry Rollins'in tarih, toprak, insanlar hayvani dediği bir türden hayvaniyet mertebesi midir? Yani bir... Güzel soru. Yani bir insanı hayvandan ayırdığını düşündüğümüz şey bilinci ise eğer... Evet, ben bu söze katılıyorum abi. Ben bu söze katılıyorum. Katılıyorum ama sana nasıl anlatayım bilemedim kanka. Yani hepimiz hayvanız ve aynı içgüdülerle hareket ediyoruz ama insanların diğer hayvanlardan ayrılan yanı işte bilgileri depolayabilmesi, bunu işleyebilmesi, çıkarımlarda bulunması, yani bilinci. Bilge olan adam bence bilim adamı. Yani bilmek, bilgi, kümülatif bilgi ve bunun hayata olan katkısı yadsınamaz tabii ki. Bugün burada oturuyorsak, şunları giyiyorsak, bunların hepsi bizi hayvandan ayıran o özelliği iyi işleyen ve bunun peşinde koşan bilim adamları sayesinde oluyor. Gel gelelim hiçbirimizin içimizden atamadığı ve önüne geçemediği bazı içgüdülerimiz var. Kimisini kısıtlayabiliyoruz, ket vurabiliyoruz, kimseyi öldürmüyoruz, toplumsal kurallara uyuyoruz. Ama özellikle dünya modernleştikçe anlamını bile unuttuğumuz, içinden çıkamadığımız ama hep hissettiğimiz hayvani dürtülerimiz var. Ve işte sanat bence bu noktada devreye giriyor. Çünkü mantıkla açıklayamadığımız duyguları, hisleri, istekleri, güdüleri sanat sayesinde gerçekleştirmiş hissedebiliyoruz kendimizi. Ya da en azından yalnız olmadığımızı hissediyoruz. Dolayısıyla bu söze %100 katılıyorum. Devamı 3 vakitlik zamanımızı satmak altına. Her gün patron zengin etmek için kalkmak altına. Sürekli borçlu olmak, sikik bir banka kartına. Popüler kültürün yanlışı ne? Bence temel yanlış popüler kültür, sistem, kapitalizm gibi olgulara birer canlıymış gibi yaklaşmamız. Yani sanki bir canavar var ve o canavar istediğini yapıyor, bir organizmaymış gibi davranıyoruz. Halbuki var olan bütün kavramlar, dünyayı ele geçirmiş bütün benim negatif, senin pozitif gördüğün bütün kavramlar aslında insan doğasının bir yansıması. Kapitalizm var çünkü insan var. Kölelik vardı çünkü insan var. Popüler kültür dediğimiz şey var çünkü insan var. Bence öyle. Politika ve sanat sence bir araya gelir mi? Bence politika ve sanat birbirinden ayrıldığında ortaya çıkan sanat benim sevdiğim sanat değil, öyle söyleyeyim. Yani evet, çok anlatamadım galiba ama bence politika ve sanat zaten iç içe olması gerekiyor. Yani politikanın
sanattan ders alması, sanatın da politikaya sürekli yön vermek için bir şeyler söylemesi gerekiyor. Sonrası yok. Ölümle karanlığın korkusundan yoksun. O gücünü mesile yok. Siyasi tavırların sezgisel mi, entelektüel mi? Siyasi tavırlarım hep sezgisel. Kendimi pek bir entelektüel olarak görmüyorum. Ayrıca yani biz Avrupa'da yaşamıyoruz. Avrupa'da siyasi tavırları olan bir insanın entelektüel bir sebebi olması gerekiyor. Çünkü eğer göçmen değilse yaşadığı dünya muhteşem. Ama bizim ülkemizde sen hiçbir şey düşünmesen, hiçbir şey okumasan da otoriteye karşı bir şeyler söyleme gereği duyuyorsun. Çünkü gerçekten zor bir coğrafyada, zor bir zamanda yaşıyoruz. Lewis, this is Murat Ertel from Babazula, calling from Istanbul. One song that's a hit here is called Susamam. It means I cannot be silent. And they are rapping about problems we have here and also I think around the world. So this was a very important song for the people and this is a song of hope. Üzgünüm ama senin eserin ülkedeki umutsuz nesil. Senin eserin umutsuz kesim ve bu kurşun sesi. Sebebi nedir bilmeden hapiste çürüyen o suçsuz. 1970'lerdeki Rag Against Racism konserleri yeni kuşakları ırkçılık karşıtı hareketlerle ve radikal siyasetle tanıştırmış, onları politize etmişti. Love Music Hate Racism kampanyası yapılsa bugün aynı etkiyi yaratabilir mi? Valla bence yapılmalı. Çünkü yani özellikle son yıllarda ciddi bir neo ırkçı akım bütün dünyaya yeniden musallat olmuş durumda. Gel gelelim yani bu seferki bence bundan önceki yani Hitler zamanından bile çok daha tehlikeli. Çünkü o zamanları cahillikle açıklayabiliyoruz. O zamanları farkında olmamakla açıklayabiliyoruz. Ama şu anki durumu açıklayabilecek hiçbir mantıklı sebebim yok. Yani insanlar olanları, insanların yaşadıklarını göre bununla ilgili yapılan bütün çalışmaları, bütün filmleri izlemiş olmalarına rağmen yani aslında o dışlanan tarafların neler yaşadıklarını eskisine göre, eski nesillere göre çok iyi bilmelerine rağmen ırkçılığa hayır demiyorlar. Yani bizim ülkemizde de Suriyelilerin gelişiyle gerçekten büyük bir tepetakla olma durumu yaşıyoruz. Çok ilginç yani teoride ırkçı olmadığını söyleyen bir sürü insanın pratikte iş başa geldiğinde o işte hümanist ve eşitlikçi entelektüel taraflarını bir kenara bırakıp bayağı bildiğin Trump gibi hareket ediyor olması çok ilginç. Yani bu arada bunu söylerken kendimi de bunun dışında bırakmıyorum. Çünkü bazen ister istemez kendimi asla kabul etmeyeceğim şeyleri hissederken bulup hop Sarp'cığım ne yapıyorsun saçmalama böyle şey olur mu derken buluyorum. Bunu yaşamayan kimsenin de olduğunu düşünmüyorum. Yani bazı şeyleri fikirsel olarak kafanda oturtmuş olman bunların hepsini hayata doğru geçirebileceğin anlamına gelmiyormuş. Müzik endüstrisinin egemenleri aynı zamanda global kapitalizmin en büyük isimleri. O şirketlerin egemenliğindeki bir endüstride yer almak senin için nasıl bir duygu? Ben elimden geldiğince bu endüstrinin bir parçası olmayı maddi olarak engellemeye çalışıyorum. Yani hiçbir şirkette çalışmıyorum büyüğünden küçüğüne. Tamamen bağımsız kalmaya çalışıyorum. Ama oyunun kurucuları onlar ve sonuç olarak yer aldığım, sesimi duyurduğum platformlar bile bu global kapitalist sistemin büyük taşları. Bunun için yapabileceğim bir şey yok ama kendimi o sistemin, o şirketlerin ve endüstrinin isteklerine göre şekillendirmek yerine ben ne olmak istiyorum ve ne olabilirim sorusuyla yönlendirmeye çalışıyorum kendimi.
Çeşitli kadın arkadaşlarıma seninle söyleşi yapacağımı söylediğimde çok heyecanlandılar. Ne mutlu bana, neden cinsiyeti burada vurgulamanın şeyini anlayamadım. Ama ne mutlu bana. Hepsine çok selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Başlangıç dönemindeki halinle bugünkünü nasıl karşılaştırıyorsun? Yani ben böyle insanların birkaç yılda bir çok ciddi dönüşümler, değişimler geçirdiğini düşünüyorum. Yani bir insan 7'sinde neyse 70'inde o olmuyor. Ben de bu yani müzik yaptığım süre boyunca bayağı ciddi kabuk değiştirdim çok kez. O döneme baktığımda niye müzik yaptığımı bilmiyordum. Nasıl yapmam gerektiğini bilmiyordum. Kimlerin beni dinlemesini istediğimi bilmiyordum. Bir gelecek hayalim yoktu. Bir idealim yoktu. Küçük 10-15 yaşında bir çocuktan bahsediyoruz yani. Aradaki fark aslında herkesin zaten 15 yaşında ve 30 yaşındaki fark kadar yani. Sadece ben 15'imde de müzik yapmaya çalışıyordum. 30'umda da müzik yapmaya çalışıyorum. Tabi bu müziğinden çok anlaşılıyor insan. Hakkında hiçbir şey duymamış birisine, kendini hiç dinlememiş birisine müziğini nasıl anlatırsın? Yani kendimi kategorize etmeyi çok beceremiyorum. Kendimi anlatmayı da çok iyi beceremiyorum. Kendimi zaten anlatmayı çok iyi becerseydim müziğe çok ihtiyacım olmazdı herhalde hayatta. Albümler tutmaya başladığında aklına gelen isimler oldu mu? Sana yardımı dokunan ya da tam tersi köstek olan. Aslında yani bir senedir mainstream'e yakın bir pozisyonda var oluyor sayılırım diyebilirim. Çok eskiye dayanmıyor. Bu daha yeni, benim de alışmaya çalıştığım bir şey. Yani şimdi böyle söylediğimde de götü kalkıp görünsün istemiyorum. Yani ünlü değilim. Ama hani bir miktar artık bir ortalama popçu gibi hani olduk biz rapçiler. Bu da bir direkt benimle alakalı değil. Artık bir şekilde rap müzik sonunda Türkiye'de bir varlığını gösterdiği için oluyor diye düşünüyorum. Benim için de çok yeni. Aslında kendimi, hissettiklerimi, düşündüklerimi çözümlemeye çalışıyorum ve henüz daha çok başarabildiğimi söyleyemem. Bayağı 10 yıldır kendimi konumlandırdığım bir yer vardı ve bir adamdım ben. Sistemin karşısında sinirli ama aynı zamanda üzgün. Sistemin oyunlarına düşmeyecek. Bir insan olarak vardım. Şu an aslında bu söylediklerimin hepsini hala karşılıyorum ama bir değişken değişti arada. O da eskiden sistemde başarısız olan bir adamdım. Şimdi bu oyunun içerisinde hayatta kalmayı beceriyorum yani. Sistemin içinde başarılı olduğumda bu az önce söylediğim bu 4-5 maddede ne kadar samimi olduğum konusunda kendimi sorgulamam gerekiyor. Yani eskisi kadar sinirli miyim? Acaba sinirim başarısız olduğum için miydi? Yoksa ben aynı ben miyim? Yani şu andaki hissettiklerimi, düşündüklerimi ben de bilmiyorum. Bu soruyu her şey yolunda giderse birkaç sene sonra tekrar konuşalım. Gidecek bir yer olmasa gönlüme yar açar mısın? Alem acıyorum adına keyfine. Günümüzde bir mikrofonu ve bilgisayarı olan herkes şarkı yapıp kamuya ulaştırılabilir. Mevcut kakofonide seslerden bir ses durumunda olmak gibi bir kaygı duyuyor musun? Hayır abi, duymuyorum. Eskiden kendini müzikle ifade edip insanlara ulaştırmak için çok zorlu yollardan geçmen gerekiyordu ve kalifiye olmayan, senden üstteki, müzikten anlamayan insanların bir şekilde yanında olmasını sağlaman gerekiyordu. İnternet bizim gibiler için bir şans. Çünkü benim yaptığım işi insanlara duyurabilmem bundan 15 yıl önce mümkün değildi. Yaptığım iş çünkü çok kapsayıcı, herkese hitap eden bir şey değildi yani. Hele bir de ben gerçekten alternatif sayılabilecek bir müzik yapıyorum. İlk yapmaya başladığımda Türkiye'de rap yapan toplamda 15-20 kişi vardı. Çok zordu yani işim o zamanlarda olsaydım. Dolayısıyla şimdi bu teknolojinin bize sağladığı bu özgürlük bence feci bir nimet. Ama şöyle de bir durum var. Yani ben işin biraz şanslı zamanında da doğdum.
ben müzik yaparken yapmaya çalışan kişi sayısı daha azdı. Dolayısıyla internet yine bize göre çok zor bir yer değildi. Yani zaten niş bir alanda bir şey yapmaya çalışıyorduk. Şu anda sanırım şarkıcı olmak da internet üzerinden eskisine göre daha zor. Ama yine de Unkapanı'na tercih ederim. Eğer seni aşk çocuğu olarak dünyaya getirecek 2 sanatçı seçecek olsaydın kimleri seçerdin? Beni Lars von Trier'le illa kadın olmak zorunda değil mi yani? Beni Lars von Trier'le, ikincisini bir müzisyen seçeyim. Ama şimdi Lars von Trier işin çok vahşi yanına şey yaparken biraz daha insani, vicdanlı, daha terbiyeli bir ikinci seçmem lazım kendime sanırım. Ama bu yani onların doğumundan ben doğmuş olmayacağım demek. Hani istesen yani anan baban kim olsun sanatçılardan desen. Tamam, o zaman Lars von Trier'le Wagner olsun isterdim benim ailem. Gel gelelim hiç onların çocuğu gibi değilim yani. Bu sadece daha vahşi, daha çılgın, daha zincirlenemez biri olmak istediğim için yani. Öyle biri değil. Ailen beğeniyor mu şarkılarını? Valla beğeniyor herhalde ya. Yani annem çok dinlemez şarkılarımı. Kardeşlerim de çok dinlemez. Çok şey yapmazlar ama bunun bence temel sebebi işin sahibini birebir tanıyor olduğunda ve yani onunla çok uzun yıllar vakit geçirip bütün özelliklerini biliyor olduğunda o şarkıları dinlerken aynı hissiyata kapılamıyor olmandır. Böyle deyince de sanki şey yani tanımasalar severler tabii benim müziğimi kim sevmeyecek diye. Öyle gibi oldu. Kusura bakmayın. Kendini akraba gördüğün müzisyenler, dönemler var mı? Ben kendimi 90 sonu 2000 ortasındaki Meksikalı, Porto Rikolu rapçilerle akraba görmek istiyorum. Çünkü çok sert, çok harsh, raw böyle ve aynı zamanda edebi biçimde yaşadıkları dünyayı çok güzel eleştiriyorlardı. Yani Amerika'nın doğu yakasında 95 ile 2005 yılı arasında müzik yapan o oradaki göçmenler benim için siyahilerin yaptığından çok daha realist şeyler söylüyorlardı. Çünkü ben Türkiye'de doğdum. Bizde bu kadar büyük bir zıtlık yok. Yani bu kadar büyük dertler çekilmiyor. Dolayısıyla onları siyahilerinkini anlayamıyordum. Yani köleleştirilmiş bir halkın geri dönüp ondan sonra hakkını araması fikrini şey yapamıyordum yani. Bunu proses edemiyordum beynimde ama Meksikalılarınki daha küçük şeylerdi yaşadıkları. Sadece dışlanıyorlardı yani mevzu buydu. Ama kendi müziklerini de ülkeye getirerek kendi dillerinde kendi anlatım biçimleriyle anlattılar. Ve onlar biraz daha iyi eğitimlilerdi sanırım siyahilerden. O beni çok etkilemişti. Yani Winnipez'lerden falan bahsediyorum. Çocukluğunda sende iz bırakan şarkı hangisi? Michael Jackson'ın Heal the World. En az sevdiğin müzik türü hangisi? Bence dünyada 2 tür müzik var. İyi müzik ve kötü müzik. O yüzden herhangi bir janrı öyle toptan yok sayamam. Kendini hangi sahnenin bir parçası olarak görüyorsun? Woodstock. Sahne benim için çok rahat olduğum, konforlu bir alan değil. Ve hayallerimin arasında şurada, burada, orada sahneye çıkmak gibi şeyler yok. Ben daha çok işin mutfak tarafında mutlu olanlardanım. Dünyadan alacaklarım var şarkında hem mutlu olup hem şair olunmaz diyorsun. Pekala hangi tür edebiyata daha yatkınsın? Tercihin cam kırıkları gibidir bazen kelimeler. Ağzına dolar insanın. Sussan acıtır, konuşsan kanatır diyen Oğuz Atay gibilerinden mi? Yoksa Yusuf bir atılganlıkla Anı Yurt Oteli'ne katip yazılıp severcetleşmekten mi yana? Bunu az önce konuştuk seninle. Ben kendimi edebi bir iş yapıyor olarak görmüyorum işin açığı. Hatta buna epey uzak olduğumu düşünüyorum. Biraz önceki bir soruya da aynı cevabı vermiştim. Ben kendimi biraz daha omurgalı bir Yılmaz Özdil olarak görüyorum.
Yani yaşadıklarımı, gördüklerimi olabildiğince açık anlatmaya çalışıyorum sadece. Yani bunun müzik olmasının tek artısı da biraz daha kolay yenilir, yutulur hale getirebilmek olduğunu düşünüyorum. Yoksa bir köşe yazarından çok farkım olduğunu düşünmüyorum ben. Ya yolum uzun ama gidemiyorum, elimi biliyorum. Dünyadan alacaklarım var. Kendi orijinal sesini oluştururken hangi tarzlardan beslendin? Ben rock'la büyüdüm sayılır herhalde ama bir yandan da pop'a da Michael Jackson'la çok şey yapardım. Göz kırpardım. Yani en sevdiğim şarkıcı Michael Jackson'da çocukluğumdan bu yana ve kişisel bazda yaptığı hiçbir gerizekalının onun dünyanın en büyük popçusu olduğu gerçeğini değiştirmeyeceğini düşünüyorum. Ama Allah belasını versin yani. Yok kusura bakma yani. Kusura bakma, çocuk taziyesiymiş herif ya. Prince'le aram var mı? Michael Jackson'ın olduğu kadar değil. Yani Michael Jackson benim için çok başka bir adamdı. Ben şey falan böyle zamanında böyle D&R gibi yerlerde yurt dışından gelen dergiler olurdu. MJ Magazine falan alırdım yani. Öyle bir aşkım vardı ama pop rock'a da aslında Michael Jackson'ı saymazsak pop'a ve rap'e olduğumdan çok daha yakındım. Vokalimde de herhalde o şeylerin biraz izi var. Rap vokalim, yani bu şan vokalim için geçerli. Rap vokalimde de Fuat Ergin'in inanılmaz bir yeri var. Yani hatta şöyle bir şey anlatayım. Ben 3-4 senedir rap dinliyorken böyle, yani o zaman Türkçe rapte daha çok az iş çıkıyordu. Ve biz haftada bir kaset almaya gidip kasetçide yeni Türkçe rap kaseti çıktı mı abi deyip kim olduğuna bakmaksızın alıp dinliyorduk. Ben de bulabildiğim her şeyi dinliyordum. Hatta o dönem bir FM radyoda yayın vardı, 1 saat haftada rap veriyorlardı. Ben 1 saat boyunca teybe kaydedip sonra bir hafta onu dinliyordum. Ama Fuat Ergin bunların arasında yoktu çünkü mainstream bir müzik yapmıyordu. Almanya'daydı, Türkiye'ye kasetleri gelmiyordu, çok küfürlüydü falan falan. Ben o işte o şey böyle Sanite Krema gibi olan o rapleri dinleyip severken bir gün Fuat abinin Almanya'da çıkardığı Hassiktir 1, 2, 3 serisiyle tanıştım ve ilk onu takıp da dinlediğimde daha ilk şarkısında dinledim, kapattım. Dedim ben az önce ne dinledim ya, ve o an karar verdim. Dedim ki ben bunu yapmak istiyorum galiba. Çünkü diğerleri de ya aslında temelde aynı şeylerden bahsederken Fuat abi muhtemelen Almanya'da olmasının verdiği rahatlıktan ötürü çok daha hoyrat, çok daha serseri, diline hiç hakim olmadan içimdeki bütün o ergen isyanını anlatan çok sert bir biçimde aynı şeyleri eleştiriyordu ve o an dedim ki ya benim yapmak istediğim şey bu galiba. Ve yani şimdi eski şarkılarını dinlediğimde dışarıdan ne kadar fark edilir bilmiyorum ama benim fark ettiğim çok şey oluyor. Ha ben bu gırtlağı buradan almışım dediğim çok şey oluyor. Her nasıl kanara karda kaybolurum içimde kanım. Çirkin biçim ve tavıra salak adi züppeler, alayınızdan tiksiniyorum, bunu da söylemesem. Bir yandan Türk nameleri kullanıyorum ama gırtlağımı TSM'ciler ya da halk müzikçiler gibi değil, rockçılar gibi daha sert kullanmayı seviyorum. Bunun dışında çok rock öğesi barındırmıyor işlerim. Bundan sonra rock vokal tarzı olarak değil de altyapı olarak işin içine rock bir şeyler girer mi diye soruyorsan hiç sanmıyorum. Çünkü zor oldu ama özellikle akustik davulu tamamen kafamdan çıkarmış durumdayım. Yani teknolojiyi kabul etmemiz gerekiyor ve ben artık akustik davul dinleyemiyorum maalesef. Yani çok sevdiğim, bana çok iyi şeyler hatırlatan nostaljik şarkılar dışında artık bundan sonra müziğimin hiçbir yerinde akustik davul olmayacağına neredeyse eminim. TED'de bir sunum takip ettim. Orada pozitivist bir akademisyen ısrarla şeyi anlatıyordu. Gün gelir müzisyenlerin beynindeki kimyevi reaksiyonu çözeriz ve bu sayede herkesi müzisyen yapmanın bir yolunu buluruz. Nitekim bilim belki de buna da muktedir olacaktır gibi hafif gülüşmelere neden olan bir sunumdan bahsediyorum. Her şeyin bir kimyevi reaksiyon sonucu ortaya
çıktığı yadsınamaz bir gerçek. Yani yaptığımız bütün her şeyi ya psikolojiyle ya kimyayla ya biyolojiyle ya antropolojiyle açıklayabiliyoruz. Dolayısıyla ben bu söylenen şeye hiç karşı değilim. Ama bir şeyin analiz edilebilir olması, çözülebilir olması ve tekrarlanabilir, aktarılabilir, taklit edilebilir olması o işin orijinalliğini ve güzelliğini gölgelemez. Yani sevmek bir aşk, bir hormonal tepkimedir, bir kimyevi reaksiyon sonucunda oluşur. Ama aşkın güzel olduğu gerçeğini değiştirmiyor bu. Sorular bu arada müthişmiş yani, müthişmiş. Bırak şer gaza bassın, yerimi kapamazsın. Aklını alırım velet, yeter ki kafam atsın. Benim bir şarkıda sildiğimi sen 10 albümde yazamazsın. Gelişen teknolojiyle birlikte ortaya çıkan transhümanizme yönelik fikirlerini duyabilir miyim? Bilim sayesinde insan bedenini ve zihnini aşarken sence mistisizm, din vs gibi olguların tutumu nasıl olacak? Bunlarla alakalı olarak insanlığın yeni tanrısı teknolojiyi de içerecek mi? Yani şu anda insanları biraz korkutan, artık bedenimizin ihtiyaç olmaktan çıkması ve hard disklerin içinde yaşamımıza devam etmemiz falan gibi olgular evrimin bir parçası. İşte bu hepimizin kabul etmesi gereken bir şey ve mistisizm, din gibi alanlar, metafizik alanlar kendilerine hep yeni bir yer bir şekilde bulmuşlar. Muhtemelen insan doğasında böyle bir eğilim olduğu için, insanın böyle bir ihtiyacı olduğu için her zaman yeni bir yer açmayı becermişiz. Her yeni devrimle hayatımızda onlara. Teknoloji devriminin de buna engel olacağını düşünmüyorum. Ama her evrimde mistisizmin biraz daha soyutlaşması ve biraz daha bulanıklaşması benim için olumlu bir şey diyeyim. Loop'lar ve sample'lar, bugün sampling ve telif hakları konularında ne düşünüyorsun? Ticari uygulamalar sayesinde herkesin video ve ses sanatçısı olabildiği günümüzde telif hakkı konusu hala geçerli olacak mı? Yani bir şey var. Neydi? Tracklip miydi? Tam adını hatırlamıyorum ama bir tane site var mesela. Bu eski şarkıların haklarını almış ve sana diyor ki işte $1 ya da $10 ne kadarsa bunun hakkını alıp bunun samplingini kullanabilirsin. Bence bu çok doğru ve güzel bir uygulama. Yani şimdi artık günümüzde bir şeyleri bir şeylerin içine birleştirip geçirip onları çoplayıp yani sampling yapıp müzik yapmak çok normal ve hatta bir nesil böyle yetişti. Yani müzik teorisi bilmeyip ama muhteşem güzel sample'lardan muhteşem ruhlu işler çıkaran bir sürü DJ var ortada ve yaptıkları şeyin sanat olmadığını söylemek benim sanat fikrime aykırı. Dolayısıyla böyle bir şeyin izni muhakkak olmalı. Yani bunu yok saymak saçmalık benim için. Ama o müziğin orijinalini ilk defa yapan adamın da muhakkak bu işten para kazanması gerektiğini düşünüyorum. Stream platformlarının bu kadar güçlü olduğu bir dönemde fiziksel baskı çıkarmanın etkili olduğunu düşünüyor musun? Hiç düşünmüyorum. Yani dünya değişti artık. Nasıl kasetin hiçbir arabalarda kaset takacak yer kalmadıysa 2010'dan sonra CD de bitti. Yani plak zaten bitmiş vaziyette. Yani tabii ki koleksiyoner insanlar için böyle baskılar yapılabilir. Ya da işte fiziksel olarak bir şeye sahip olmanın, elde tutmanın verdiği mutluluğu tatmak isteyen kimi insanlar için böyle şeyler yapılabilir ama normal şartlarda bir artık gereği kalmadı. Maalesef artık hiçbir bilgi, hiçbir veri elle tutulabilir ortamlarda kendine yer bulamıyor. Yani çok ilginç değil mi? Bugün dünyaya bir şey olsa ve bütün hard diskler, internet vesaire çözse son 10 yılda yaratılan hiçbir şey var olmayacak yani. İnsanlar en son Tarkan'ın İnci Tanem albümünü bulabilecekler yani. Bundan 100 yıllar sonra. Streaming'den para kazanabiliyor musun? Peki ya YouTube? Kazanabiliyorum. Kazanılıyor da. Hem de öyle yani işte Türkiye'yi kasıp kavuran 50 milyon, 100 milyon dinlenen büyük bir star olmana da gerek yok
bu işten para kazanmak için. Gayet mütevazi view'lardan bir memur kadar para kazanabilmen mümkün artık günümüzde, çok şükür. Günümüzde müzikal niteliğin düşüşü söz konusu mu, yoksa müzik kültür endüstrisinin kurbanı mı oldu? Ben şöyle düşünüyorum. Yani şimdi bundan sonra dünyada yapılan hiçbir müzik, konvansiyonel açıdan konuşursak, klasik müzikten daha müzik dolu olmayacak. Yani bu gitgide daha sadeleşen ve azalan bir şey. Yani müzikal niteliğin düşüşü. Yani iş biraz şeye kadar dayanıyor abi. Yani öyle eskiden Rönesans insanları karar verirmiş neyin sanat olduğuna. Sonrasında artık işler satılmaya başlandıktan sonra buna piyasa karar verir olmuş. Böyle oldukça da piyasanın daha çok talep ettiği şey daha çok arz edilmiş. Bu da bir değişim getirmiş, ama bunun bir düşüş mü yoksa hayatın kendisi mi olduğu konusunda bir fikrim yok. Soruların gelişinden ve ağız alışkanlığımdan ötürü sanat şöyledir, sanat böyledir, sanat şöyle olmalı, sanatçı budur falan falan gibi şeyler söylüyorum. Buradan yaptığım işi bir sanat olarak gördüğüm çıkmasın. Ben yaptığım işin bir kültür ürünü olduğunu düşünüyorum. Neyin sanat olup neyin sanat olmadığına da ne eleştirmenler ne halk karar verir, tarih karar verir diye düşünüyorum. Dolayısıyla böyle bir iddiada bulunmam çok şey olur yani, abes olur. Beni bana yar etmezler, yanarım acılar yetmez, gel tutuşurum ama. Sanat sermaye ilişkisinde dolaylı da olsa sanatçının bir otokontrolü, otosansürü oluyor mu? Öyleyse durumun böyle olmasını belli oranda sermayenin eğitilmemişliğine mi, terbiye edilmemişliğine bağlayabilir miyiz? Yaptığı işten, yaptığı sanattan para kazanan herkes bir miktar eserinin ulaşacağı kişiyi düşünmek durumundadır diye düşünüyorum. Ama bunun ticari bir kaygıdan ziyade insani, vicdani bir kaygı olması gerektiğini düşünüyorum. Yani böyle yaparsam daha çok dinlenir, daha çok sevilir, daha çok satar, daha çok para kazanırımdan ziyade ben karşıdaki insana ne söylemek istiyorum? Karşıdaki insan bir insan ve o insana ne katabilirim şeklinde bir kendini yontma olması gerektiğini düşünüyorum. Günümüzde durum böyle midir? Hiç sanmıyorum. Pek çok alanda. Ama ben kendi müziğim için benim duyduğum kaygı şekli bu. Terbiye edilmiş, eğitilmiş bir sermayenin sanata ve kültüre olumlu katkıları olabileceğine inanıyor musun? Bunun dünyada örnekleri var mı? Bunun az gelişmiş ülkelerde örneği var mı? Aslında bu bir sarmal. Yani. Hani şimdi terbiye edilmiş, eğitilmiş bir sermaye olsa zaten terbiye edilmiş, eğitilmiş sermayeye göre sanatçılar çıkar ve ona göre bu sarmal devam eder. Ya bunu toplamam çok uzun sürecek. O yüzden bu soruyu geçiyorum. Sen anladığını düşünüyorum ben. Trap sizin çevrenizdeki dünyadır. İçinde bulunduğunuz tuzak köşe başında sizi vurmak için bekleyen gangsterdir. Bu müzik Amerika'nın güneyinde doğdu. Eğer güneyliyseniz ne demek istediğimi anlarsınız. Bu müziğin bu kadar karanlık beatlere sahip olması da bu yüzden. Trap ölüm korkusuyla yaşamayı öğrenmektir diyen DJ Scream ve bu tarzı müzik değil başka bir şey olarak yorumlayan Flostradamus gibi isimlere yönelik olarak senin trap olarak tanımlanan bu müzik türü üzerine söylemek istediğin bir şeyler var mıdır? Valla yani şimdi trap altyapılarda, beatlerde çok belirgin birkaç tane şey var bir şeyin trap olması için. 808 basslar ve işte belli bir hi-hat dizilimi, belli bir BPM aralığı. Üstünde de umursamaz tarzda bir şeyler söylemen gerekiyor. Yani ben trap'in bu kadar büyülü bir şey ve bu kadar gerçekçi bir şey olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Yani trap müzik bence rap müzikten insanlar sıkıldığı için ortaya çıktı. Yani çünkü rap çok yoğun, çok eğlenmeni mümkün kılmayan, söylediklerine sürekli kulak vermek zorunda olduğun ve bir şeyler dikte etmenin şey olduğu, yani baş kurallarından biri olduğu bir müzik.
Şimdi günümüz dünyasında insanlar bu işten sıkıldılar ve eğlenmek istiyorlar. Ve kimyasal uyuşturucunun bunda payı çok büyük diye düşünüyorum trap'te. Çünkü yani eskiden weed içip rap dinlenirdi. Şimdi artık EDM'in bir kolu gibi aslında yani trap ve kimyasal uyuşturucuyla çok birebir bağlantılı diye düşünüyorum. Hiçbir şeye karşı olduğum falan da yok. Herkes kafasına göre takılsın. Ben sadece bu gözlem yani. Yine yaklaşamıyorsun inanca sar. Yine bitmiyor gönlü diyarda hard fazla deniyorsun. Belki hayat sana siktir git diyor kibarca bak. Hayranlık duyduğun kişilerle tanıştığında hayal kırıklığına uğradığın oldu mu çok? Valla büyük hayranlık duyduğum 3-5 kişiyle tanıştım. Bir tanesi bile beni hayal kırıklığına uğratmadı. Çünkü yani çok küçük yaşlarımda Leonardo DiCaprio hayranı falandım. Hani onları saymazsak eğer çok şekilci bir hayranlığım yokmuş. Yani içeriğe hayran olduğum için o içeriği yaratan kişilerin de en azından donanım olarak ondan çok uzak olması beklenemez. Hiçbir hayran olduğum kişiyle de onun gerçekten derin dehlizlerine girecek kadar yakın olmadım. Öyle olmayı da tercih etmem çünkü bütün insanlar yeterince yakınlaşırsan bir katil. O noktada durmak gerekiyor diye düşünüyorum. Başka bir dönemde yaşamak ve ölmek ister miydin? Antropolojiyle biraz ilgiliyim. Eğer başka bir dönemde yaşayacak olsaydım tarım devriminin falan yapılmadığı daha öncesinde avcı toplayıcı yaşadığımız dönemde yaşamak ve görmek isterdim. Ama sadece izleyici olarak yani bir kesit öyle gidip gelmek isterdim. Çünkü biliyorum ki şu zamanda doğmuş bedenimin ve bu şartlarda kendini yetiştirmiş beynimin o çağlarda ayakta kalmak gibi bir şansı olmazdı. Bir şansım daha olsaydı da geleceğe gidip bir ne oluyor ne bitiyor görmek isterdim. Şeyi çok isterdim yani uzay taşımacılığının yaygınlaştığı ve her insan tarafından kolayca uzaya gidip o sınırsız sonsuz evreni, o karanlığı ve işte yıldızları falan görebildiği bir döneme gidip onu bir görmek isterdim ben. Mümkün olsaydı her şeye yeniden başlamak ister miydin? Hiç istemezdim. Hiç istemezdim. Sanki en zoru geride kalmış gibi hissediyorum hayatımın. O yüzden yeniden başlamak istemezdim. Topraktan gelmiş toprağa gider ölüm düşer. Uzaktan bakma derdini bilsem götün düşer. Kestirme beni ve sağ yakarım cepleri. Hangi şarkıların otobiyografik? Aslında neresinden baktığına göre bütün şarkılarımı otobiyografi şeyine bölümüne koyabilirim. Ama gerçekten otobiyografik olan bir 9 yıl öncesine mektup diye bir şarkım var. Orada yaşadığım şeyleri, son 10 yılda yaşadığım şeyleri 10 yıl önceki halime anlatıp öğütler veriyorum. Tek bir tavsiye ne yaparsan yap Rafet El Roman'la anlaşma sakın. Çünkü istediğin müziği onunla yapamayacaksın. Her heykel Michelangelo'nunkiler gibi değil. Şaheser yaratmanın bir sırrı olmalı. Muhakkak vardır. Bir gün o sırra nail olma şerefine nail olursam size de anlatırım. Şarkı söylemeye başlamadan önce de şarkı yazıyor muydum? Yok, hayır. İlk yazdığım şarkıyı ben evde kaset çalarak kaydettim. Şarkılarını nasıl yazıyorsun? Kağıda mı, bilgisayara mı? Romantik davranıp kağıda yazıyorum demek isterdim ama böyle bir şey mümkün değil. Zaten artık kağıt kullanımını azaltmalıyız. Eleştirebileceğim bir şey varsa şu kadar ağacı mahvetmek. Şarkılarında kendini nasıl konumlandırıyorsun? Gözlemci mi, hikayenin kahramanı mı yoksa kurgucu mu? Gözlemci olmayı seçmeye çalışıyorum. Kendi hikayelerimi anlatıyorum ama hayatım çok düz. Yani sıradan bir beyaz Türk gibi yaşıyorum. Aslında hiçbir hikayem yok. Tamamen kendi hikayemi anlatıyor olsam herhangi bir popçudan hiçbir farkım kalmazdı yani. Yaptığım hiçbir şey yok çünkü. O yüzden gözlemlediğim şeyleri yazmaya çalışıyorum. Bestekar sadece bestekar değil, aynı zamanda dinleyicidir. Ham seslerle temiz ve rafine olmak ihtiyacı arasında nasıl bir denge kuruyorsun? Bunun için çok çaba gösteriyor musun? Ya da günün sonunda tamam artık işi kenara bırakalım, bilinçaltını sürüklediği yönde müzik yapacağım gibi bir rota mı izliyorsun? Yakın tarihe kadar daha bireysel travmalarımdan bahsederken son yıllarda artık toplumsal travmalardan bahsetmeye çalışıyorum.
Bu da akıl sağlığımı korumak adına çok yardımcı olurken müziğimin bir işe yaraması için de, gerçekten bir işe yaraması için de yardım ediyor bana. Dolayısıyla şarkılarımı yazarken eskiden olduğu gibi büyük buhranlara ihtiyaç duymuyorum. Ya da yazdığım şarkılardan sonra inanılmaz büyük rahatlamalar hissetmiyorum. Yani bir terapiye gitmiş kadar olmuyorum. Eskiden öyleydi. Şimdi yani müzik çok ilginç bir şey. Elle tutulur bir yararı yok ama hayatımızda olmasının hepimize yararı var. Ama sonuçta bir ayakkabı tamircisinin yaptığı kadar yararlı bir iş yapmıyorum. Ama kendimi işe yarar hissetmek için yaptığım işin birinin hayatında bir şey değiştirmesine ihtiyaç duyuyorum. Bu da beni sadece kendimi rahatlatacak şeyler yapmaktan alıkoyuyor. Yani mastürbasyon yapmamaya çalışıyorum müzik yaparken. Kendimden daha önemli bir şeyin parçası olmak ve o yaralara bir miktar merhem olmak istiyorum. Şarkı sözlerini kendini ifade etmek için bir araç olarak kullanıyor musun? Yoksa melodiye verdiğim önem daha mı fazla? Melodiye çok önem vermiyorum. Ben aslında rapçiyim ama şarkılarım içinde şan bölümler de var. İşin açığı şan bölümlerini insanların rap'e olan toleransını arttırabilmek için kullanıyorum. Yani normal şarkılarda rap dinlemeyecek, sürekli konuşuyorsun, ne anlatıyorsun birader diyecek insanlara arada şan melodileri sokarak onları rahatlatmak, bir sonraki bölümü hazırlamak için kullanıyorum. Bir ara bir sor Allah aşkına. Sahnedeyken ne düşünürsün, nereye bakarsın? Sahnedeyken okumadığım bazı şarkılarım var. Çok içsel ve çok benle alakalı olan şarkılarımı sahnede okuyamıyorum. Çünkü 500 kişinin karşısına geçip önümüzdeki ay evsiz kalabilirim, param bitti ya da aile büyüğüm şöyle bir insandır demekten çekiniyorum. Çünkü o ortamın içinde olmamayı beceremiyorum. Sahneye çıktığımda insanlara bakmadan duramıyorum. Karşımdaki insanların ben evde yazarken sahip olduğum özgürlüğe sahip olmamı engellediğini fark ediyorum sahnede ve hop siktir diyorum yani. Burada bir sürü insan var ve ben şimdi bu insanlara her söylediğimde dinliyorlar. Yani bunun için gelmişler. Bu ilginç ve korkunç bir şey. Ama hepsine bakma zorunluluğu hissediyorum. Çünkü iyi vakit geçirmelerinden ben sorumluyum. Bok gibi bir ülkede bok gibi maaşlarla çalışan insanlardan bahsediyoruz ve hem zamanlarını hem paralarını ayırıyorlar. Konsere geliyorlar. Orada benim tek bir görevim var. O akşam oradan çıktıklarında kendilerini rahatlamış ve mutlu hissetmeleri. Bu da sürekli onların gözlerinin içine böyle bakmamla sonuçlanıyor. Gitmeden o kışı eğdim, bilmeden o kışı sevdim. Yağmadı kalmadı keyfim. Hepimiz dünyadaki varlığımızın sebebinin için burada olduğumuzu, hayatımızın manasını sorgularız. Sen bu sorulara nasıl bir cevap buldun? Ben bu sorulara bir cevap bulamadım. Hala arayış içerisindeyim. Ergenliğim zamanındaki kadar yoğun ve bunaltıcı şekilde sormuyorum bu soruları kendime. Ama aslında yaptığımız her eylem, verdiğimiz her karar, karakterimizde bulduğumuz her parça bu arayışın bir parçası diye düşünüyorum. Dünyanın seni nasıl bilmesini, tanımasını istersin. Dünyayı değiştiren adam. Öncelikle dünyanın beni tanımasını o kadar büyük bir şeyi istediğimden emin değilim. Ama benden sonrakilere bir miras bırakabilme şansım olacaksa eğer her şeyin güzel olmasını isteyen bir insan olarak hatırlanmak isterim. Herkes kafasında zaman yolculukları yapıyor. Geçmişe, geleceğe gidip geliyor. Senin gidip gelişlerinde en çok demir attığın anlar hangileri? Özellikle bu içinde bulunduğumuz son 1-2 yılda ne geçmişi ne geleceği çok fazla düşünmemeye çalışıyorum. Çünkü bundan önce hayatımda gerçekten sistemin içerisinde başarısız olduğum yıllarda elimde kalan tek şey geçmiş ve sürekli kaygısını duyduğum bir gelecek vardı önümde. İçinde bulunduğum senelerde hayat biraz daha yolunda gittiği için
ne artık özlemini duyduğum bir geçmiş var, ne de gelecekten eskisi gibi korkuyorum. Dolayısıyla anı yaşamaya çalışıyorum. Yaşlanmaktan korkuyor musun? Korkmuyorum. Yaşlanmaktan korktuğumu zannediyordum. 30 ilginç bir eşik yani tip geçene kadar. Bir şekilde belki yaş 35 yolun yarısı falan falan. Hep böyle yani belli bir yaşa geldikten sonra yetişkinliğe, ondan sonra yavaş yavaş hayatın aşağıya doğru gideceğini düşünmeye odaklı büyümüşüm. Halbuki hiç öyle değilmiş. Bu muhtemelen bir bilgi yani asırlar öncesinden kalıp da toplumsal olarak aktarılan bir bilgi. Halbuki son 100 yılda, 150 yılda yaşanan tıbbi gelişmelerden ötürü şu anda ben eminim ki 30 yaşında biri olarak bundan 200 yıl önce yaşamış 20 yaşında birinden çok daha sağlıklı. Dolayısıyla bundan hiç korkmuyorum. Ayrıca insanın sadece o yaşa geldikçe anladığı bazı değişimler oluyor insanda. Yani şu anda söylesem 25 yaşındaki halimin anlamayacağı, 25'te söylesem 18 yaşındaki halimin asla anlamayacağı bir dinginlik geliyor üstüne insan. Yani gibi görüyorum kendimi. Sanki insan kör doğuyor ve böyle yaş büyüdükçe yavaş yavaş gözündeki katarakt azalıyor, fluluk gidiyor, daha net görmeye başlıyorsun istediklerini, yaşadıklarını, tavrını, kendini, geleceğe bakış açını, kim olduğunla ilgili sorduğun soruların cevaplarını hepsini daha net görmeye başlıyorsun yıllar geçtikçe. Bu da insana daha mutlu olma şansı veriyor. Yani benim için öyle oluyor en azından şu ana kadar. Gelecekten iyimser misin? Bireysel olarak kendi geleceğimden iyimserim. Her zaman içimde olan bir kaygısı var. Bir gün müzik beni terk edecekmiş gibi hissediyorum. Yani bundan sonra şarkı yazamayacakmışım gibi hissediyorum. Her şarkının başında bunu yaşıyorum. Bu kaygım dışında gelecekten gayet iyimserim. Bunun sebebi yani kariyerimin bundan sonra çok iyi gidecek olduğunu düşünmekten ileri gelmiyor. Rap müziğin artık bundan sonra Türkiye'de kopmayacak, yok olmayacak bir parça olarak yerini almasından kaynaklanıyor. O yüzden iyimserim. Ülkenin geleceğinden iyimser miyim? Ondan da iyimserim açıkçası. Ama işte geleceği çok insan yaşıyla düşünmemek lazım. Yani biz 80 sene yaşıyoruz. 20 sene sonra ülkede her şey çok iyi olacak diyemiyorum ama bir miktar daha uzak gelecekte her şeyin iyi olacağından eminim. Çünkü yani internet sayesinde artık toplumlar bilgilerini çok kolay paylaşıyorlar ve bu globalleşen dünyada otoriter hiçbir rejimin ayakta kalamayacağından artık emin sayılırım. Dünyanın geleceğindense hiç iyimser değilim. Bence biz geri zekalıyız ve yakında dünya mahvolacak. Bir yanım gündüz gibi tanrım, bir yanım gece. Körün adamları yoklar, gök tüker yüzümüzün. Müzikal keşifler aynı zamanda arkadaş edinmenin de bir yolu muydu? Tabii öyleydi. Belli bir noktadan sonra artık müzik kariyerin olduktan sonra aynı bütün işlerde olduğu gibi bütün çevren kendi iş alanından oluşuyor ister istemez. Dolayısıyla çok yakın arkadaşlıklar edindim müzik sayesinde. Hatta bugün var olan ekibimin neredeyse tamamı müzik sayesinde tanıştığım insanlardan oluşuyor. Dinlerken görsel referanstan kaçmak zordur. Meditasyona açık ve sükunet hissi veren bir orman sesi koyduğunda ormanı hayal etmeye başlar mısın? Güzel soruymuş. Güzel soruymuş. Ben bu tip yani bu tip aslında yani şimdi meditasyona açık ve sükunet hissi veren bir orman genel algıda insanlara huzuru çağrıştırırken ormanda tecavüze uğramış biri için orman sesini duymak başka şeyler çağrıştıracaktır. Benim de çok sessiz sakin bir çocukluğum olmasına rağmen
doğanın, şehrin, müziğin ve insan seslerinin bende diğer insanlardan biraz farklı çalıştığını fark ediyorum. Bunun sebebini henüz çözemedim ama öyle bir şey var. Yani bana genellikle yalnız olan yerler ve grand, büyük, açıklık olan yerler bana daha çok korku veriyor. Yani orman ve açık deniz, ikisi de bende büyük korku yaratır. Yani bu sorunun tam cevabı bu değil ama sesleri kendi kafamda kodladığım şekliyle duyduğumda tabii ki o seslerin yarattığı ruh haline bürünüyorum. Gökyüzünden hiç korkmam ama. Yani benim için gerçekten keyif veren şey gökyüzünü izlemek ve gökyüzünü izlediğim zaman kafamda duyduğum sesler bir orman sesini duyduğumda hissettiğim şeylerden çok farklı. Müziği terapi aracı olarak kullanıyor musun? Yaptığın müzikle kendini iyileştirmeye çalışıyor musun hiç? Aslında tek yaptığım şey bu. Bence bütün müzisyenler de aynı şeyi yapıyorlardır. Tabii yani müziği bir iş olarak görüp ana akım müziğin içinde bulunan insanlar dışında gerçekten müziği severek yapan insanların tek yapmaya çalıştığı şey bu. Bir de ben çok şanslıyım. Benim yaptığım müzik türü her şeyden, her şekilden, her ruh halinden rahatça bahsetmemi sağlıyor yani. Öyle bir özgürlük alanı olan bir müzik. Kalıpları az olan bir müzik. Dolayısıyla her şeyi yazabiliyorum ve bu insana gerçekten çok iyi geliyor. Yanlışlara gidiyorum, önümde kar yolum acı ama yürüyorum bile bile. Elimdeki kan görüyorum, kaderin beni bağlıyor gece. Arka planda bir filmi sessiz oynatıp ona hayali bir soundtrack yaratmayı sever misin? Özellikle de filmi bilmiyorsan. Görsel olarak beğendiğin filmleri seçip sesini kısar ve sesinin nasıl olacağını hayal eder misin? Etmem. Sanat eserlerinin, özellikle sinemanın çok ayrıştırılıp parçalarına ayrılıp analiz edilmesini çok mantıklı bulmuyorum. Yani bununla ilgili herhalde Kubrick'in bir şeyi vardı, lafı vardı. Benim filmlerimi analiz etmeye kalkmanız, bir heykeli kırıp içini açıp onu anlamaya çalışmanızla eşdeğerdir diye. Bence bir film yapan şey filmdeki sestir. Tabii yani işte ben sessiz sinema döneminde doğmadım. Dolayısıyla benim kafamdaki filmde diyalogların çok büyük yeri var, müziğin çok büyük bir yeri var. Müziğin sesi çok büyük olmayabilir. Yani o Dogma 96 mıydı? Çok severim, saygı duyuyorum ama diyalog bence bir filmi yapan şeydir. Yani fotoğraftan ayıran şey film sanatından, içindeki söz sanatıdır. Dolayısıyla çok hoşlaşmam yani. Müziğinin kategorize edilmesi seni bozar mı? Yani şimdi insan doğası gereği bir şeyleri kategorize etme ihtiyacı duyuyor. Zaten bu olmasa hayatta bir gram ilerleyemezdik. Yani neyin ne olduğunu çözmemiz ve bilginin üstüne yeni bir şeyler eklememiz için onu analiz edip bir kategoriye sokup oraya koymamız gerekiyor. Dolayısıyla bu yaklaşım yanlış bir şey değil. Ayrıca insanların seni dinlemeden ne olduklarını, ne olduğunu anlamaları için bir tanıma, bir kategoriye dahil olmana ihtiyaç var. Ama müziğim epey hibrit bir müzik. Dolayısıyla doğru kategorizasyonun sadece alternatif müzik olabileceğini düşünüyorum benim müziğim için. Naçizane. Sanma devran döner, sanma hayat hadi. O bir masal dostum. Burada cüzdan çalana hırsız diyorlar, taht çalana Fatih. Hayatının en belirleyici anları nelerdir? Rafet Erroman'la anlaşması. 2010 yılında Rafet Erroman'la anlaşıp bir albüm yaptım. Ve işler çok boka sardı. Yani rap o zaman şimdiki gibi böyle göz önünde olan bir şey değildi ve ben o döneme kadar çok küçük niş bir piyasada gayet sevdiğim bir işi yapıp sadece rap dinleyen küçük bir kitle tarafından da gayet iyi tanınır, iyi bilinirdim. Sonrasında artık o yaşın da verdiği toylukla Rafet Erroman'la bir anlaşma imzaladım ve ana akım müziğe adım attım. Gene rap yapıyordum ama sadece form olarak. Yani ruhu hiç öyle çıkmadığı için. Tabii bunun böyle olacağını öngörememiştim. Hiç işime karışılmayacağı konusunda
teminatlar almıştım ama iş sonuçta öyle olmadı. Yani ben de yeterince dik durup müziğimin arkasında duramadım açıkçası. Ve ortaya gurur duymadığım bir iş çıktı. Bu hayatımı bayağı sekteye uğrattı, müzik hayatımı. Yani hem maddi hem manevi manada beni çok alaşağı etti ve birkaç senemin böyle büyük psikolojik problemlerle uğraşarak geçmesine sebep oldu. Ama şimdi dönüp baktığımda o yaptığım hatayı yapmamış olsaydım şu anda olduğum kişi olmayacağımı fark ettiğim için bundan memnunum. Yani ya hem de bu kadar böyle romantik ve havada duran bir şey şeklinde değil. Madden yani o hatayı yapmamış olsaydım bugün bağımsız müzik yapıyor olmazdım. Şu anda rap yapan arkadaşlarımın çoğu işlerini şirketlere satıyorlar ve parayı alıyorlar. O şarkı artık onların hakkı olmuyor örneğin. Ama ben o yaptığım hata yüzünden her zaman kendi kanalımı oynadım. İşleri kendim çıkarmayı tercih ettim. Bu da bana inanılmaz bir özgürlük sağladı. Bugün kimse bana ya albüm kapağını şöyle revize edebilir miyiz? İşte klibinde bu işte şu kısmı sansürleyebilir miyiz? Bilmem ne gibi hiçbir şey söyleyemez. Bunu o yaptığım anlaşmaya borçluyum açıkçası. Kan ağlarken içimiz iyi görünmek için Instagram'da gülecek kadar hastayız hepimiz. Saklarız tafrayı kederi ebedi dertleri. Televizyon seyrediyor musun? Netflix Türkiye'ye girdiğinden beri o konvansiyonel televizyonu neredeyse hiç açmaz olduk. Ama öyle yani safsata bir entelektüellikle böyle işte ben televizyon hiç izlemem falan öyle bir kafam yok. Gayet sevdiğim televizyon programları vardı, kelime oyunu falan. Bayağı sevdiğimiz işler var yani televizyonda aslında. Sabah kahvesi içmeye çat kapı bir komşuna gidiyor musun? Kapı komşum Sokrates'ti. Beraber müzik yaptığım arkadaşım. Hep bunu yapıyoruz. Kompulsif bir insan mısındır? Hiç değilimdir. Feci rahat bir insanım. Sıfır. Değil mi? Şimdi yani ben böyle kendimi hiç değilimdir falan ama aslında naziymişim hep.